بسم الله الرحمن الرحيم. Amuo mwema, na ntsida, na ustehi ye miano ikao nde ranikiwa nezi wakati ikao ngaridjuwao ye madhwara yalo pvo ntsi dju. Ni watrangazadji ikao ndo mwawaswili pvanu leo, na wanu walo hule wadjoka urenga emfuraji ya eze ndrongoo ridjoka uzamba pvanu. Wa hunu ndani, maislamu wa Komori, na walo pvondze, au mwishiliyani shirumbi shanyu, nanu ujamalifu wanyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hamwando, ngamdjwandisa ukaya fakike limatso, na ufa beyani harusi, na uka ze ndrongoo ne ze mbwana ikao nde zaandaliwa randzi inu maha mitsanu, raone ezi ya Colonel Azali, idja harumwa mpaka wa ukaya risubuti, rambe izo ikao ndizo rionao, nizo rienshio. Izo ikao ndo rionao, wanadamu pia wa Komori ngwaonao. Ngwazienshio, ngwaonao ze tabu za hayina nsiku, nane madhwara ikao nde yadunga entsi yahatru hata pvala, randzi pvala hata pvanu. Izo kazidja mtsatsalia ninyi watrangazadji, kazidja tsatsalia wa Komori. Si rilo pvanu leo rifanya odi ya opposition pia. Aka pia, djana, juzi, rionana. Na sina communauté africaine. Riwambia ze kweli zahatru, nene ze kweli ikao ndizo waziona. Baike. Ngapvo taradjudi harumwa msafara unu, wahwelewa ko wandru wala enamna wahadja karitsuelewa, sha ngaridjuwao enamna hao. Haizo mtsishangae, ya uka wamba zindrwadji, na izo rahamba, au wamba izo ikao, emndru ulo leo, Beit Salam, hawambia wambe. Izo karidja zitsatsalia. Sha mwando, sontsi pia ngarelewao ndrondrondro, ya ukaya ze barua, nane ze communiqué, ikao ndizo razinika ze chancellerie, ikao ndizo razinika ye communauté africaine, par l'intermédiaire ya secrétaire général wa Union africaine. Nane matarajio ikao nda raonesa ne ze points zandisa ukaya izo nizo ritsaha weka pvanu ka dialogue, karidjahana ukaya wandru wakaudja pvanu, wakaudja wadjuwe ze ndrongoo, he namna zahantsiwa harumwa ye barua ya le mois de juin, yakaunika wandru ze hazi za émission inu yakahudja, ukaudje wadje, waishilie, wabalie ze ndrongoo, wende wahadisi nele kungumanyo la Union africaine. Zifushi ya djana. Kazindji zambwa, izo ngamdjo zirantsiza wandru wadjuka intervenir, wadjeleze, haule ndrondrondro, enamna ikao ndo rifikirio ze ndrongoo ikao nde zadjiri. Na kapvatsi mkomori utsi hashiri, wandru wa washiri, wabue matso, wabue mashishio, ziungo ngazikodzao. Ngarelewao ko mkati unu, unu mkaswa, no ndo watsindiha Azali ya waswili pvanu ikao nde yalio, na apvo ikao lazimu ka le 26 mai ke haroha. Sisi ngaritsahao hayina nafasi yontsi pia, ya upvira, yalawe ha upole. Sha ndrongoo zindji, zifanyishihao ngatsongezao, wandru waelewe ukaya communauté africaine wotsodo tsaha pvare dharuba, pvatrihe damu, pvake wanazidjana wadjo ufungwa, pvake wandru wadjo tolwa ze roho, wohandza eza namna iyo. Ngesa ila wadjuhe, wadje wambe ka ngwarekebishao, izo ndizo ritsungo uziona ze coup d'État zifanyishihao. Apvo ngwesi karidja waswili yapvo. Ngaramba ukaya, ha ufulizi izo sontsi pia, ye Union de l'opposition, ye COMRED, ye CNT, nanu wadunga apvo sontsi pia. Wadungao ndrondrondro, sha tsena ngasi pvadzima no walo pvondze, randzi ze diaspora ne ze appel. Nanu wandru ikao ngwakifiyao, embwana inu, ike mbwana ya ukweli, ya uka wontsi pia ngwaonao ikao ze ndrongoo ikao ngazidjiro pvo ntsi dju. Apvo nge usalama, na uoni ndro, ngaramba uka eza djiri juzi mshelo wa djana, iwonesa udzima wahe opposition, iwonesa udzima wahe Front Commun des Forces Vives. D'ailleurs, le programme yatru itsobe ikantsi pvahanu. Karidjadjibiza djara, sha yamba contre la dictature, pour Pour la tournante ya 1 juin 2021, Mwali 2026. Iyo nde programme yahatru ikantsi yapvo. Ndiyamba upande wahe ikao ndo wafungwa. Ramba ka ipvo iyo ngiyo muhimu. Karina udjuwa ndarandise hazi na sina wandru. Wakati ikao wendji rimwasi wafungwa. Na apvo nge contesté wao ne shefu ikao nde ulo leo, Beti Salamu, wambo ka izo tsi ndizo wizo. Apvo nge ntsuka mle. Amsano nitaradjiye o nafasi ya wanyu. Nano ujuzi wa hanyu, no ujizi. Wa usana, wandru warenge izo ikao, nde zioni hao matsoni, nde ziliyo zitabisha wentsi, watsirenge mirongo ikaila wana ne mndru ikao ngarandzao ike katsi yapvo. Hauka izo ambao nge katsi yapvo, mbuno mkao, mndru mkao, katsi mwaze actualité, sha ngwambo mavazi ikao, ndize ndrongo ikao, ndiza djohandza, izo ndizo yakazo pvahanu. Apvo ngwe, ngamdjo nswamihi, nike mfupvi, ninike wanama omrongoo, warenge funvu, wadjeleze, ridjeleze, lidjo husiana ni masuala, ngaridjo urenga hasontsi, ulizizo, ridjibwe masuala ikao yadjo tokea. Soma. Ok, narenge masuala yahanyu randzi. Sala à partir masuala, ngarishinda ridonner éclaircissement zindji. Apvo ngarimwishiliyao, djuwa uzisa. Nde mwa hotel. Ya, assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Sulia, mina masuala, bisa ndo kama ndo mara. Harumwa ye majadiliano ya kitangazaji yafanywa no Umoja wahe Afrika, wonesa ka waka, ndo waka sababu, wana wa mabedja watolwa ho prison omdjo hawo. Azandji ke pvanu opposition mwili wakaya wa ma prisonniers politiques ndo watoto waidi wala watolwa juzi baho prison. Suala pvili, parti radhi wonesa ukaya, usiku wa djana wa majadiliano, ke barua mwepvesha prezida, ila ipvwashe woye, ye Komori. Karadjuwe zera eza hanyu modi wole, de barua mwaipveha ne namna ye parti radhi wadjitamka usiku wa djana. Suala la raru, nganyina uaminifu wahe Union Africaine holiho Rais Azali nge makamu rais, wa holiho mayoli. Saka mzee wa Brand. Niki ndjibu na suala ya direct. Singeza. Ha? Narudi ya moya ulango. Bon. Salamu alaikum. Rishiya masuala kaombi ya uzisiwa. Handani bo Feswali, wewe ngamdjuwao ukana ye mabedja, à part ya uka warengwa ha ndrongoo za politique, la société civile. Donc, ma prisonniers politiques en question, kaundru raka wavumbuwa, wadjasubutu wakomea. Yo nde ya mwando. Suka karidjadjibiwa, sha, pvanu ndo klasi ze ndrongoo zinu, watsidjuwa transforme. Watsidjele warenge wandru wahe mabedja, mdzadze mwendza irumbi, no wadunga, watriya harumwa siasa, na wotsi wandru ndasi harumwa siasa. Ya izo mbali, ma prisonniers politiques, kwadja wakomea hata. Eka wamba ukana, wo ndo watsongeza, eka wamba ka wo ndo watsongeza hata ya Asumani, yaka washililiya, mana tsi nde mahakama Asumani. Iyo nge justifié encore une fois, ya ukana entsi yahatru, ye mahakama katsu enshi. Ngazitiwao ni Asumani, wadjatsa waka uzifitini yapvo. Sha, mtsidiwaze kazi ndrongoo zo pvatsu, ndapvo kaka mdjaka apvo, riwaishelezi zariza mbari zonesa na mithali. Donc, apvo nge, eka wadja wasamiza na wowo, wakati raka uhadisi ndasi nao, wa wandru wahe Union Africaine, wasubutu warambiya ukana le suala lahusu ma prisonniers politiques, Asumani hawambiya uka kawatsi. Donc, apvo ngo hamba ukana, wao nde ma prisonniers politiques, yaruhambiya uri udjibu pvanu, wala tsi ma prisonniers politiques. Ma prisonniers politiques, watsi hata mdzima, yashililiwa, harumwa ze ndrongoo zinu. Ukana confiance yahatru no wandru wahadja. Non. Kawatsi ya uka rikana confiance. Sha ndo uka ripvuwe rwabu. Rende rikantsi, rihadisi ndasi nao. Riwaonesa ze ndrongoo zontsi piya. Sha wo msomo nizo raelewa no wandru wadja pvanu. Wala wandru wadjaka ufanya voyage touristique, ngarisina twamani zo kana Asumani hawambiana mdje, hawalipvia pvo, sha wo kwadjadja uka Asumani nde watsaha zila ndrabo. Mongoni mwa ze ndrongoo za rizunda faida yapvo. Hadja pvanu hamba usiku yahe ya Muharafa, aye, ye Muharram. Hamba hatsaha, kadja watsaha. Hatsahwa yeye wandru wala wadje. Na mde mwangalie Muharram, mwangalie nele, afikiri kabla ye, le 21 juin 2021, wafanyiha, wakantsi mkontsi spécial yahe Conseil ya Sécurité et Paix yahe Union Africaine, ele suala wakaulihukumu, wakaulifikiria, lele suala la Komori. Donc, wabenge pvanu, Asumani hadja renge ntsi inu ngutso ibaziza ha utso amba ndrabo. Ndrabo ndrufu. Kadja watsaha, wo ndo wandziha harumwa ndini ya rapport yahao, ya uka nge ladhimuo wafanyihe mission Komori, wende waone ze ndrongoo kaundro zilio Komori. Yo mi tsile nahamba, yo nde rapport yahao. Juillet, août, septembre. Emezi miraru effectivement wadja. Baishe wadja warendeha ma défenseur wa Asumani, haizo mwazisha usiku wa djana, namna kaundru wakaurongoa. Donc, twamaya ya kweli, yaho wana wa Komori. Ne population ya Komori ndo waura walewa. Bien sûr, kanga bwana Mungu. Sha uka nde le tengwe lila, ilo hatari wambia, ya uka nyi kamfungu wa, yo riwambia clair, riwambia kakatsu mwelewani, ya ukana ye ma observateur mwapveha pvanu, harumwa ze ndrabo mbili za Asumani, za 2019. Wahadja pvanu, wafanya rapport, waonesa kaka pvwadjafanyiha voti, wafanyiha ntsavu, na batani. Wao wahamba nde ma observateur wahao. Pvanu wala mtsoka wapveha bahi, sha kamdjazitenir na considération. Hata mdjo mdru amba ukana havotewa hakantsi, hata mdja. Donc, ze ndrongoo zontsi pia, riwambia. Eradhi, na wake radhi, ba utsi ndo wandru wadjoka urinika msomo, wandru wapvehwa député yadjoka hundru, wende watolwa, e pvanu ngo firika si ngadjoka unika Asumani cadeau. Ila ntiti, ilitsomwambia za kweli. Donc, si karidjaka ufanya wake radhi. Karidjaka wafanyia wake radhi. Ritsodjibu e madharau yahe barua, ikao ndo yafanyiwa, yaipveha. Ritsoka huidjibu, rimdjibu hamwe barua. No karidjadjibu ha madharau. C'est le contraire. Rimrespecte Asumani, tant que mwana Mkomori, yarenga ezi yalo niyo za nvu. Donc, uka rufanye ndrongoo wo wake radhi. Ah, no wadjitrompe, na dwadjisile na msaidie ndrongoo. E namna watraité wao, wake waduka radhi wararilwa, wasankidilwa. Yo tsi problème. Donc, wabona wendeza baudu wandru wapvuza leso. Ngwadjala ramba keka dialogue, yoka ukompoze na wandru walo harumwa mushkila, basi sisi karina hwenda. Yo opposition kamili kena hwenda. Djumeanyi ma journaliste mdogo hamba ka pvanu sisi wandru, non, non. Pvanu yo opposition ze fikira zazo zo ndzima. Kamdjaona usiku opposition hamba ukana ngwaondo harumwa élection, mwaona wandru wa opposition wahenda. Opposition kamili wadjiretiri. Leo opposition hamba kwatsuenda harumwa msarafasho wa dialogue ya ndrabo, kamna uona wandru wadjina wahenda harumwa ze dialogue. Eka Asumani ngonda renge radhi, ne G10, ya warende udo opposition, nenda djitsundjiye yeye, sha ezadjiri harumwa ye assises, kazina udjiri harumwa ze ndrongoo izo. Donc, apvenge karidjaka ufanya ndrongoo ile barua, ridjibu, nane Union Africaine riwadjibu, e barua iyo wiyo, ripveha madame na zamba pvanu, ni mwandzishi wahatru, secrétaire exécutif, ripveshe Nations Unies, re barua radjibu Asumani, re barua randzishiya Union Africaine, ri namna karipvesha secrétaire général wa Union Africaine ili wadjuwe. Mana ridjuwa ka wala dja pvanu, wala tsi ndo wadjuwa bala ndrongoo za waswilishe Union Africaine, apvenge riwapvesheya, e namna kaundru ra, donc, tsoshila le suala la raru, sha, nafikiri kama e masuala yaho muhimu, riyadjibu pvatsina mbata mtsoka uya. Leo nidjeze. Nidjeze, fundi nidjeze ndo. Ah, nidjeze ndo kwa njia. Mwandza nidjeze mdrongo pvanu uhusu ye suala ya ukaya ripvwashe uyentsi. Ngamwandzo muamini uka kapvatsi wandru wastehiye Komoro hama ndasi. Ngaridjidaiyo, pvasi ndo handani ristehiyo Komoro. Owaipvwao sheo yentsi yahatru, no ipvaha nkudi. Na yo hola madjankudi haina usiku. Ndo walo harumwa yezi. Oka e sharafu shantsi. Shikantsi, oharumwa e sharia mshindzi shahayo, oharumwa omwendo wahayo, oharumwa urahafu, ehena mna bokonde iswari kula. Ono pvanu pvakantsi sharafu yantsi. Pvenge ze sirikali zindru atshi, wadjihantsu ka ngwastehiyo ze ntsi zahawo. No wameshe oshahawo, she ze ntsi zahawo. Wastehi sharia mshindzi, wastehi ze kanuni zendesao entsi yahawo, wastehi madhwamana, walo harumwa entsi, re walo harumwa entsi, re walo harumwa opposition. Pvenge, epvanu, emndru tsustehi ye Komori, Azali Assoumani. Katsono kaba kartsi kuteshelwa ne dunia yontsi pia. Ando she ukata baro aka kuma itowa e kursu, e Cour constitutionnelle basi djawu. Yapvo she ucha entsi ngisho ndapvia. Yapvo katsone handu wapa ondeo. Wola ndo wapa o she ucha entsi. Sisi ngarishinda pviyo. Ka entsi yahatru yende ha kanuni, yende ha sharia. Yende ha dasturi. Yende hamba oshe osha ntsi. Pvenge ka Azali rimpara isimu yahahe. Yo ketsi kulingana nena mna djibali yawo. Pvanu mndru tso djistehi waye. Mwanadamu ye utrende hadjistehi, nge hadjostehilwa. Nge katsupvwa entsi sheo. Auka yo isa ketsi na mbapvi. E hazi, mengoni mwa ze hazi djo kafanyiwa, eka itrikani roha. Ndo uredjeza ye sheo sha iyo ntsi. Ile nakandza nidjibu ulo nde masuala ya. Ubeid. Salamu alaikum. Alaikum salam. Masuala djoka wa ili wafupi. Le suala langu la mwando pvala, kalitoshelea nayi, opposition ze déclaration zahanyu za mwando, kaweleza ukana kamna wenda harumwa dialogue, eka katsu parrainer, au katsu endesiwa ne Union Africaine. Kauzamba, hena usiku mkauziredjeza. Leo Union Africaine wadja, mwishiya izo wadjitamka. Harumwa ye makalima kauli yarenga, nyinyi, opposition, kamili wa kanifani, mrenge dje, makalima yala, ngamdjihudumu namnadje baanda pvala. Kana, mfikiri mesike djabakisha harumwa ze déclaration zinu, mtru aka mdru kanda, hudjumwa pvala, kabala nga hudjumwa pvala, katsi Union Africaine. Suala langu la sasa tsena, wandru washangiriwa Azali, ngwaoneso ukana pvanu nyinyi, mtawane dira, au kana e débat mlo nayo ngamwambo ka Azali katsi raisi. Na pvanu kamna udjuwa, mparticiper, kele suala lo redjena usiku, kamna udjuwa mparticiper harumwa élection 2019, ya mandat ya maha mitsanu, ndje mredjee harumwa 2021, mkayao, e mandat 2021, mwihantsi wakati ula. Donc, wadjiprépare harumwa eze élections za 2024. Wampara wone ukana mlima kentsela tabu, hadise vota 2024. Na ramla neze kodi ni opposition mlo pvanu. Ni suala linga mrengo namnadje wakati unu, uhusu ze élections zinu, kanga na réaction, au kamsina réaction ha mwiso, lumba uhusu le suala lahe ma prisonniers politiques, mwishiya, izo wala wahamba, Union Africaine, kandza lidjuwa la hakika kweli, aka mdru waono izo mwawambiya, besa waso zita kangani, warenge kote ndzima. Wale Union Africaine, mwambiya hili swafi, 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 wali wale le jawabu la haona zila, za laiya. Sikaza kwezi. Arjo hadisa he suala iyo. Sharti rambe kwa karina udjibu ye suala wadjani wapvo yahusu ze voti za 2024, no karinde harumwa ze élections za 2029, za 2019. Akari zidjibu hata karitsina ndrongoo za nyumeni za hamba udjibu harumwa ye suala iyo. Eka za ndrongoo rahamba. Kasumtoshani, neke bege apvo neke basi. Ridje zinu. Ya ukaya Umoja wa Afrika wadja hunu. Nde shamali shahatru, si wa Afrika. Ye Komori yo wanashama, sha ike ladhimu, ike shila shama sha wa Afrika wontsi. Owazee Bese wala wazee wahatru wakautunga ye Organisation de l'Unité Africaine wakati nde namna yado parwa. Kwame Nkrumah, Haile Selassie, na wao, wakati wakaushitunga, ze azma zahayo, nde shirumishihe ye Afrika no wa Afrika. Ndi mana wakaushitunga. Ebe nge, sisi ngasina hamu ne huzuni ya ukaya, inu maha takdiran maha 30, rangu eshama shila shitungwa. Uka 58. Shitungwa 1963. Eka udo fanya bilan ye Union Africaine. Emndru kudjo hundra hindri? Mndru kudjo hundra ukaya, e hazi yahao, wayo she, ndo tso shuhuliha no wandza wazime omndro upvisa ozentsi. Zo riwambia juzi, ba utsoka eba no mwombe ano kwendini. Zo mengo mwizo rawambia uka, ngasina hamu, enamna eshama shahatru, sha Afrika shendao. Kamdja paro kadimia, mushkili wado wandjia harumwa ntsi. Mwauziya. Omndro tsi sihe. Nyi tso baki hata le bali sihe nge mdo djuha mu. Kamtsuona. Ye ngama ya wanyisa Afrika ho Addis Abeba. Neze umma za Afrika. Wakati walo Addis Abeba, walaani o ndrongoo. Wakati wo, ze umma za Afrika ngazidjuwa omo ndziani wadjibiwa. Yapvo iyo ndo kweli. Zila wazilaaniyo, zila ndizo wa Afrika, wadjuwa omo ndziani, juzi Conakry, condamnation ila wa Addis Abeba, na pvo population guinéenne, wadjubu harumwa ze ndzia za Conakry, ngwazinao ngoyi. Yapvo mndru kudjo amba shilo shama sha Afrika. Ye kweli, ye namna mndru aonao. Shilo shama shaho wahuu wa daula wahe Afrika. Wafungane matsa, wadafilana. Eni djoka harumwa tabu wamwimiliye. Iyo nde namna wa Afrika, apvo tsi nda zibani, wa Komori. She nde namna wa Afrika waelewa we shama shile namna shitao. Lazima ritabihe re ona ze mazamani djina yahe mabara ye namna yendao, Union Européenne, mathalani. Washuhuliha ne maesha ya zintsi za Ulaya, maraiya, unono hao, no msumo hao, ne akiba hao, no utamaduni wahao, ne teknolojia, yende politiki bali ya Union Européenne. Halafu rione kale, e hatru, Union Africaine, ike kapvatsi mba mtsanganyiho au ya hao no, ne maraiya wa Afrika. Mtsude kamono e kalima ya raisi wahe Guinée Bissau ya yamba juzi. Na mwitsahe mwione. Wonde raisi, wotsi mndru wa opposition wa Guinée Bissau, wonde raisi wahe Guinée Bissau. Hamba ukaya, e CEDEAO, yo ngaridjuwao CEDEAO, ye shama shahe ze ntsi za Afrika zahe. Basi shi shama sha mafitsi, ende namna yatsohamba. Shinu shama sha mafitsi. Hauka kapvatsi namna e CEDEAO idjo urantsi e maraisi watsodo badilize sharia mshindzi, bari ngwandzo wendjeze ze, izo ndizo ambao, bari ngwandzo wendjeze ze manda zahao. E CEDEAO ri warentsi, rentsi wandru wado fanya namna iyo. Halafu randze riharazize ma militaire watsifanye coup d'État. Izo kayina ukiri. Eka kapvadjaziya wanu, maraisi, karina ushinda riziye wanu. Izo zambwa ni raisi wa Guinée Bissau. Ebe nge, sisi zo rawambia, karidjawambia mishikili yahatru ze parti zahatru. Peshiti de sharive hayi. Kadja kanda rawaliliye hali yaheze parti zahatru. Yo ngatsi ndo zi régler sina ze janibu za siasa zindru adjizo. Riende rewahililiye ze hali zahe Komoro. Nizo rawambiya. Neze tabu zaho wa Komoro. Neze hali zaho wa Komoro. No usongefu ulo no wa Komoro. Izo ndizo rambiya Union Africaine. Riwambiye mashawiri yahatru, riwambiye mashawiri yahatru. Kao daima simwambiya yo ni pvanu. Nele shawiri pvanu lo dzima, petwa libalamba wa zindji. Daula ya haki na demokrasi, ndele shawiri la amani harumwa ntsi. Za mwendo wa kidasturi harumwa ntsi. Eka izo kazidjaredjeyi, katsuhudja, apvo ntsi nge harumwa baya. Apvo ntsi nge harumwa baya. Riwambiya. Nuka kana shila riketsi pvali mwa benisa nuku piya rawambiya. Sha riwambiya kana mrambiye. Nyi mlo Addis Abeba. Eka pvanu mwe hantsi idadi ya wanadamu ikao, mpaka muhundre wanadamu kaza wafe. Nge mkubali uka pvanu ngapvo udziro harumwa ntsi. Namwambiye eka pvanu mwe hantsi zinu ngo izo. Ka mpaka pvafa wandru 200 au 300, ndo mdjo kubali uka pvanu ngapvo udziro harumwa ntsi. Renge mfano, reulwa wandru 10 Komoro. Yapvo kosa zidjiri, pvanu, eka ngariwazao wandru waulwa wandru 10, mathalan, zaidi yapvo. Apvo ndo walo Addis Abeba ngono keshitsi hindru ba. Eka wendo compare Nigeria, Nigeria nde ntsi nkuu ya Afrika. Apvo wandru 10 Komoro. Iyo ngi hama wandru madjana au zihwi wa Nigeria waulwa. Eka ngapvo ma prisonniers 100, iyo ngi hama Nigeria au Egypte. Zende ze ntsi zendza wanadamu wendji harumwa Afrika. Iyo ngi hama mamilioni za wanadamu watrilwa prison. Eka ndo ndo lindzanya, huliho ndeze, nde idadi yahe maraiya. Epvenge riwamba ukana mrambiye, eka pvanu mwafikiana kota ya idadi ya wanadamu, ka mpaka pvafe wandru wanadamu kadha, ndo mdjo kubali uka pvanu ntsi ngiyo harumwa udziro, na mrambiye na mwambie ze umma za Afrika wadodjuwa. Pvenge, ngamruhusu uka pvanu mwambiaje, sisi amredjeyi pvanu mwambe nuka karidjaka wambiye mihima yaheze parti zahatru. Riwambiye mihima yahe Komoro no wa Komoro, neze shawiri rizo nao. Rendo she jawabu Azali yaitowa juzi. Yenge hule nizo. Uka katsina prisonnier. Katsina, kapvatsi pvanu pvo itso henda mntsi dju. Bon, amani ngiyo, mabawa katsufa madjana na madjana. Izo ntsi piya. Kapvatsi pvanu pvo iyo nao. Harumwa ntsi. Izo ndizo yawambiya pvao. Sha ngadjoka wotsi malaba, yasha wambe namna ila. Sha ila kaidjarishangaza, uliho nde namna yahe shama shahatru nyi zamba pvanu yahe Union Africaine, kaidjarishangaza. Sha zamba pvanu ukaya, duktera muhuu wahe Komoro, ndo wa Komoro wao. Na kapvatsi shaka ngwadjo hundra le dalao. Kapvatsi shaka ngwadjo hundra le dalao. Le dalao lahe ntsi yahao, le dalao lahao wa Komoro. Yo kapvatsi shaka. Sa iyo djeri djuwe, Addis Abeba ngwambao dje sa iyo. Eka izo wadjo hamba ngazo ulingana nizo, wa Komoro wadjo karadhi nizo, au kazina ulingana, wadjo ka kinyume. Iwasheleza uka izo nde zadjiri Tchad, nde zadjiri Mali, nde zadjiri Guinée, riwanike mifano yontsi piya. Uka mtsungu baki Addis Abeba, hata pvadjiri mushkili, nge mdjuhe mdamba mwe ngamlaniyo. Izo nde namna, mazama, mandru adjiya he mabara, mandru adjiya fanyo hazi. Kapvatsi bara litsona, le shama litsanganyao ze ntsi zao. Le bara la Asie ngo ne shama litsanganyao ze ntsi zao. Ela Marekani nde namna iyo. Ela Ulaya nde namna iyo. Ayi kamtsushe mwaone namna wao wafanyao hazi. Mwatokopia. Eka karitsina akili yotsu, eka tsuoneze wananyasi wafanyao. Baka izo ndizo rawambia, karidjadziha, riwambia izo raka ufikiri. Baka wo watarajangu hao, enamna pvoko, ndo wambia sha pvanu mwono ushahidi. Pvanu mwono ushahidi. Ngamsheleo kabla barnamaji hao kamba ngwadjo henda Ndzuwani wende Mwali. No mwono kwadjenda. Waziri wa trende. Ngapvo ngadjo amini zila wakahamba kabla tsi ndizo wambia. Enge kweli, waziri wa tsamba nono ngarendao. Sha waziri watrende Ndzuwani, watrende Mwali. Katsudjuwa za bari ndini. Pvapvo wakubali ya magouverneur, wende watorwa mahanga hula, wabala wadje hunu. Wadja wakahombo izo wakaulazimu wambi. Halafu wakubali, wakantsi kwadjenda. Pvengapvo mndru kutsoona, rangu wakubali izo, apvo izo ndizo ndeza pvenuha raona, sha ngapvo zatsu pvenuha. Sha rangu rono izo, kwadjashinda wabaa, e barnamaji ya rangu handani, yamba ngarendao, Ndzuwani, yamba ngarendao. Pvengapvo mtru ndo shangaya izo hamba. Au muzise mdjuwe mana watsonda Ndzuwani, na watsonda Mwali. Sha ani sina fazili ya kwenda wa roho raiho wadje. Karitsina shaka ya ukaya wakaurowa Ndzuwani, wakaurowa Mwali. Wakora nuko mbeseza djo djiri iho. Kana djo ziyeke karituhumu namna iyo. Kana djo ziyeke karituhumu. Ne ngu viramba wa Ndzuwani na Mwali kwatsina, wawo makini, emana tsubula wenda wawo no makini. Sanga buza suala za sana zingi. En plus, izo rambia officiellement, zandziya nganyini zo. Oui. Mdjomba Sule Haide FM. Sishe, wo mze watru wamsa ukaya, ye sirikali nungerwa uritswa. Wandru wendji wahafa. Sha juzi pvanu, wazee watru wa Zanga Tsinja, wonesa ukaya nganyi mengoni mwa lukao, warao hitswa swali feswali. Muse Mdungu wa mdjo na mbapvi. Ya pvili tsena, wakomori wendji ngwa babu haukaya, mana mtsudjo kotsaha mwende mwakentsi pvwadzima na Azali, mumnika nvu kaya ze vote kabla za pvira 2019, apvo zo halali. Yenyi afikio dja maswala yo mayi. Non. Non. Mimi namisami na masuala matiti. Le suala langu la handani, tsikandza ndjuwe. Ya ukaya, nyinyi, date ya 2021 isa ipviri. Na hunu ngamonesao ukaya, forces vives, eze ngwana zahao 2021 na 2026. Eba nyinyi, holiho ndanyi ngamparao élection anticipée, hau ba nde namna waziri yapvo yazonesa ukaya, ngamonao zilidjiri harumwa ye Afrika, nga prévoyeo soulèvement. Iyo nde question ya handani. E question ya pvili, ngandza ridjuwe ukaya omkontsi jimla wahe le baraza lahe dunia, ngalidjo ufanyiha harumwa mwezi unu wa msizoni. Ngandza ridjuwe, eba nyinyi holiho ndanyi opposition ikao, ngamtuhumuo, eba ntsi ndo wakati ukantsi nyinyi mwane na ye régime inu, harumwa le baraza la mawakala lahe dunia, mtsanganyihe ne gouvernement en exil, nitsanganye apvo na pvokana kartsushinda raelewa, au kaya ngaronao hama nyinyi opposition mlo hunu ndani, nani ze appel de Marseille, ne zadunga, sha karidjaishiya, ze bwana mwazonesa, harumwa ye gouvernement de transition, ya exil, ikao itrendelwa ni Mustafa. Eba baina hanyu na gouvernement ya exil yatrendelwa ni Mustafa na Ridja. Eba ngapvo ndrongoo zilo pvo hari zitso dungana, hau ba pvanu ndzioni masuala. Harumwa suala iyo. Ema watwaniya wahe Komori. Rwalo hundani, rwalo pvondze. Hena wandru ngwawanao, he kiasi washindao, heze hali za ho mahala waliyo. Indo mana pvoko ngasina pvandza djindji, wananyasi walo Farantsa, hayina mvu mbili ngwamitao maandamano yinu. Yo sisi nde rawambiya. Sisi nde rawamba wafanye. Sha wadjuha, kiwatwaniya, he mahaba yahawo ne Komori, rizamba pvanu nadi ya ukaya, wo kwatsu enshi. Hezi ungo, ze ndrongoo ikao ndo zidjiriyo, ze tabu ikao ndo zidjiriya wa Komori. Wazienshiyo, hauziishiya. Ze waonesa haya, wadjuha izo. Sisi nde rawambiya. Epvo nge wandru walo pvondze, neni pvanu Mkomori ali. Enamna pvoko yende yatsunguwa. Yende seze bwana zahe. Yeye nge dhwamana wahazo. Epvo nge ni wandru. Ro walo Farantsa, ro walo Azi, ro walo Marekani, ro walo. Wandru kwatsunguwa we namna pvoko ndo wandzo wahime wawaneze bwana zinu. Wala sisi nde rewambiyao. Djapvo ko izo riwanao hunu, be sho ngarisharikiana nao na uhadisi. Sha wo tsi ndo warambiyao. Sha ni si ulana shawiri. Pvweke sirikali ya pvondze iyo. Wandru waifanya, rimwambiyani pvanu na muka, wala aminio uka wala ngwawanao nyenyezi ya Azali. Sha namna watsunguwa, iyo yahawo wowo na mwozise. Eza wo ndo wananyasi wa bwana. Karisumana nao. Wo ndo wananyasi wa bwana. Sha sisi nde rawamba wafanye, watsunguwe namna iyo. Haya. Iyo ngwaro idaraki wowo na mwozise iho. Eza wo ndo wananyasi wa bwana. Ena mndru umano na Azali, awe mwandzani watru. Eni mwandzani wa Azali, wende adui wahatru. Basi, ikantsi yapvo. Pvweke karitsina mushkili, toka wontsi, ena wandru tsamziredje, ena wandru watsunguwao, ena mna pvoko ndo wandzo wadjipange, wawane ze bwana zinu. Ndingu funguru mwaye point iyo. Ya ukaya, e question iyo, haina wakati yo udja sha ha tartibu, ngaridjibuo. Oke gouvernement d'exil, ka Mustafa, kana sina eba, ngasina sina ye he roho, he miyomo, he matso. Karitsina fikira mbi, ala karitsina ndrongoo ikao ngazitsanganyao ukaya leo karitsi pvadzima. Zambwa ndo nifundi pvanu. Na pvanu, ilo ndziro, mimi wandza ureme ma journaliste no misandza, uka mi udjuwa ka ndo wananuwa ndo ndo ndo. Wandzo mnanuwe, tsivunguwa mishindji mindji pvanu ikao, ama nde mdrumshe wa irumbi, ama nde société civile, ama nde ze syndicat, ama, haini usiku radjuwa karitsuko unda wandru weangalia ye opposition contre Azali. Epvanu Azali ngulalo ndahupvi. Epvanu Azali ngukontsi ndahupvi na inge mwe marengwe pia yatsowona izo. Yaelewa ukaya entsi ngiyo na mfaraka naye. Nane sirikali yahahe. Yaelewa ukaya ilazimu yaziye. Yasidje yatsunge zarende rimwa baya la mvurano hata rangamizihe. Pvanu ukaya, ndridjeni mwa suala dzima la fuziwa pvanu yamba ukaya rimpvasheo. Azali yetso djipvasheo waye. Akwe barnamaji ya itranziani yahe barua, kedjalingana na ntsi, ala kedjalingana na wanazioni walo likoli, walo CP1. CP1, watsudjomba bofu, wabo trompe. Sidikili. Sha ya uka mndru mndru hazi ulo na dhwamana ya ntsi, yarandzishe uka tsifanya pia, yeye Mungu. Tsifanya pia, apvasa mdjo udja mtrie martaba hanyu, sha mi na ndrongoo ndzima nde zanihusu. Iza uhusu nde ze élections za 2024, eba mkatsina ndrongoo wo. Mo mahala pvirao, ni ze ntsi yendao, ni ze twabia mbi, ne ni ze tabu zihundrao ze ntsi wandru wafanywa kudeta, katsushinda yarambuwa ze ndrongoo zila. Sha radja rangaliye Commission Nationale Électorale. Ridja rangaliye Commission Électorale Insulaire. Ridja rangaliye namna ndjoka upvuwa zitswa zahe parti zanyu, ba ngapvo luwa. Yo ndizo wafanya madéputé. Yapvo apvasa ngwandzo wandjiye eze parti. Sha tsena ne miyano ya mkontsi wa ze circonscription électorale. Nando ukaya leo yadjuwe mndru udjo uka opposition, udjo kanda apvo ha vernis yatulwa msindzanu, yanikiwa gari na mashoferi na gazuali, yado pashe zungulia mi nde ulo opposant wa Azali sha mi ndaye, amlalo na mi naye, amdjo na mi naye, amumwishilio. Iyo tsi haki. Iyo tsi nde namna mndru akupara wandru zina noku. Donc, i question yinu, narendelee mwa masuala madziro, ikao ngadjo uronesa ndzia, she tsi sodo kaya, ndo rimwana ndo watiti karitsina umani na sina mndru ikao, edhwamana, nguoneso ukaya ntsi inu nge lazimu yende djao. Djana rishiya, mwananyasi Idris, ya uka mwandzo anticiper, apvo atsanga rimwa le tengo ila uka mwandzo anticiper. Sha anticiper rimwa ze conditions raziona. Rimwa ya 2019, iribelwa tsena rende rimwa ndrongoo ikao raka wadja badili ndrongoo sha nda zila wizo. Sisi ngarambao, e anticiper iyo, yo kartsiona afdhal parce que ze conditions za uka anticiper, za ukaya leo ngasina collège électoral, leo ngasina djao. Azali nde mndru ya handani yafanya déclaration yamba kaya collège électoral ngui convoqué, basi rimwa décret yahe, andziha éventuellement kapvadjo ka deuxième tour. Eke djaheya. Mwe dunia pia, kapvadjaheya décret, iko andziha éventuellement. Yapvo aronesa randzi mwandani kango ndo warenge ze voti randzi makati yao. Apvo tsikandza nyenyezize ndo nondo. Ukaya situation rilo nayo, ze barua zahenda. Barua nono. Namna ukaya ngapvo rambilwao pvanu apvasa. Ya ukaya e matarajamu yafanyiwa nola Mfarantsa kapvala kautarajamu e Kingereza, owadjuwao Shingereza, ezambwa tsi ndizo. Owasome Shingereza tsena warambia ukaya, tsi nde keli zatarajamulwa ne Mfarantsa ola Mauricien kautarajamu. Ngaridjo uzandzia, ngaridjo udirizi towe, wandru waone Shingereza shandziwa tsi ndisho wisho, tsi nde Shingereza, ngarambilwao ni wandru ikao ngwadjuwao ze ndrongoo zinu. Apvo ngwe hazi ikao ndiyo rifanyao. Rikana ukaya ngarionanao na sile communauté internationale. Wadja, e mission wakanikiwa, wadje waishiye, waone, wabaliye wende. Sha, eli wandru wadjuwa Azali wambia kana msure, na msure hamba mbapvi, wadjuwa hundra mbapvi hanu nipvire. Wadja wamba zila sisi kartsi d'accord, ala karina paruka d'accord, ala ye tenue de table ya table de dialogue, isa ifu mtrobwa. Tsena ngiyo ntsini, mwa ntsini, mwa ntsini, eze ndrongoo kuli lazima mwe ntsini, rifanye table ronde ya wandru wa manda wanu, karina uka d'accord rifanye. Kaza, voilà. Bon, le buho ngilo djendji sha. Pvalo ridongomani. Ngali, ine mbapvi namna kaule ngoma yi. Biho. Mimi zo nadjo tarajia ne maraya wa Komori. Nasi ngasi 2021. Apvo karitsi 75. Daima mi kwadjumwa shelezeza uka pvasa inu kapvatsi daho. Tsi mraya, sha kapvatsi daho la Komori. Hema si wahatru yo mane, kapvatsi daho la Komori litsona diplôme supérieure ya ilmu fulani. Apvo ntsufikiri ka le kalima la dialogue lirendeha ndziro hata ngandzo ndo nde wabuwe dictionnaire hata wadjuwe fasiri ya dialogue. Halafu, ngiyo hama, emasahiri ya riba ematso, hata ridanganyiwa hata hutsotsaha ridjuwe fasiri ya dialogue. Dialogue. Harumwa qualité hindri tsena kangasa harumwa dialogue politique. Ya ntsi ilo na crise. politique, lona crise économique, lona crise sociale. Yazingamanyiha harumwa emiva yaho hayati kamili. Yariwaswilisha pvanu harumwa ozingamanyifu uwo. Uhadaye nafsi yahahe, ahadaya Mnyezi Mungu, arudi arihadaye pvatsu rihadalihe. Sha katsina mwo wa imani na irumbi ya ukaya paro ufikiri mbapvi. Waka almarhum Ahmed Abdallah, baada haenshi nde ne ma mercenaires. Kaundru wadja, wakati wezi yakaya yandjiye. Sho wakati enda hata yaona kaye maslaha, ba ike wandru wamsaidiya djana. Waswili wala sha wakati yaona kaye maslaha yahe ntsi, katsuparihani hahadiwa ze maslaha yahahe. Hatrendeza yahe ntsi, haka tayari wampvwezi pvandre hata yafe, no yatsiredjeyi dingoni. He maslaha yahe ntsi. Hafu shahidi. Kadjaulawa djau ya hafa, hadopvulwa djau no yaredjeyi dingoni. Wakati yapvulwa fu dzima, hadjudjuwa amba msinyo. Sha amba nampvwela saya. Nampvwela saya. Hata roho ilawa, no yatsisinyo kama mercenaires wabaki Komori. Uwo nde mndru yakana irumbi shahe ntsi. Sha tsi ndoyi. Dialogue ya science, ya politique, harumwa ntsi ilo na crise, mndru katriye e résultat ho poshoni. Ze mbili zo mbili, hena mndru ngondo ya perdre baadhwi za ndrongoo yaka zizingara. Ukana nukta 10 wakauzitsaha, wambe zo haki yahaho, wewe ola kana 10 akauzitsaha, kazo haki yahahe, entsi zingamanyiha, ngangamiyao, mara ya ngangamiyao, hena mndru yo kati yarende yapvuliliye baadhwi za ndrongoo, no rihundre ndrazi rirohe riaone ntsi. Hapara dialogue ikao, hanomo wandru, hata harumwa embide yahatru, hanome. Owandru walo na ruhusa wende. Nde mbide yahatru. Eyo dialogue. Ngani mano nawe. She hakimu ndawe. Mano nawe. Ngata mwono wa mwiso hanome, ye hakimu wahe dialogue. Hamba ndeli zaoneswa apvo ni Monsieur Barwan, hamba ze ndrongoo ndo rahadisi, kapvatsi kati ndizo. Rimbeliyo mkoba hata 2024. Ministre Samada zonesa ka dialogue hama ndiyo karina uviya, karina hudja. He sibabu iyo, na sibabu ya saya, katsina daraja wakati lono unu, rangu le 26 mai yakaya ripare. Sha karidja hara ya dialogue bo maraya, rizamba ngarizambao. Namba riparwa ne duniya rende harumwa mahadisi, karitsina kiburi ngaridjo henda. Apvasa inu rishemeza. Wandru waparwa harumwa e dialogue iyo, Union Africaine wadja, madeli mwazidjuwa. Waonana na Azali. Waonana ne gouvernement ya Azali. Waonana ne mouvance présidentielle. Zo mara ndraru sha tegali ndo Azali, yo ndzima. Oma Azali. Wandru wamba, renda harumwa dialogue. Wabaki mabeya mayili yapvo, waonana ne wandru wa politique, waonana ne société civile. Wandru wa politique, wandru watuhumlwa ka objectif yahawo, zinu ambition na vision politique, she société civile kadjutuhumlwa. Wao nde hakika, yo nde ndrenda, nde crème yahe humani, yahe problème, yahe ze crise. Karidja kantsi ndasi nao, karidja djuwa ngwadjo kaulalikiwa, kwana kaulalikiwa, karidja hadisi ndasi nao izo wadjo hamba. Sha holiho problème ya haketsi ya politique, sha ngiyo yahe ntsi, nderi djihundru waunganya nasi, izo hamba, ndizo rahamba. Watsina kaririana uwu. Wandru waenshiwe maesha yahe Mkomori. Pvenge rinadjihi upande uwo. Rinadje uka riridandzi, Nations Unies walishiya, ha usita he hiérarchie politique, wasezise Union Africaine, wadje. Wadje wahodje mwade, odjoka, owade ngondaho, riwambiyo owade. Baada kabla wadjaroha, wafanya ye conférence de presse yahawo, wamba Wakomori kwatsi wawade. Allez. Wala rika waza ka wala ma infirmier, wadjuwa, warenge ze paramètres, wapveshe médecin, sha wadjirende, uka wo ndo wa mwando, wo ndo wa mwiso, wamba Wakomori kwatsi wawade. Ibakisha bo Wakomori. Kweli kamtsi wawade, hau nganyi wawade. Eka riamini ka karitsi wawade. Yapvo ele suala lisa. Wakapvatsi ndrongo. Eka kweli ngasi wawade. Ze ndziya za uwana no uwade unu rilo nuwo, ridjo subutu rizambe tengweni, izo ndziya mbili. Ndziya za diplomasi, ndazila, kao, mengoni mwe milango yahayo, nde dialogue national, na ndziya za kinantsi, nde soulèvement populaire. Bahi eka ola twabibu wahe dialogue, hamba kutsi mwade wabaki ndzima, ndawe raiya ulo mwade, uhoziwa, zingo zaho, ulo na ndzaya, ulo na nyora, ulo mdjinga, warendwa mtwana na huzalwa mongwana. Ngodjitapiliyo, hau ngorontsi, usalimu amri ne zadjiri. Pvenge ndziya rionao, ni ya soulèvement populaire, iyo ngarionao, nasi ngariandaliyao, nasi ngaripangao. Ibakisha, eshababi wa maha 20, maha 18, hata unda mame ngudjodjuha. Hau ngwandzo baruwani, ndo yadjuhe ya mkombole entsi. Baruwani adjalo ni mapvange ya utowa akili na expérience. Ya baki ya orienté hama entraîneur. Wa entraîneur yo, warao mpira, wo tsi ndo warao. Entraîneur mdrwadji, joueur mdrwadji. Idhan, Baruwani, Mamadu, he daraja ule nwa wala ma entraîneur. She ma joueur ndanyi mashababi. E mabedja waonesa. Waomowa le djando la uhara. Waomowa le djando la uhara. Waratsi hazi ndjema na amani na maesha ha uhozwanisi. Ngaridjunga nyono awo. Modeli Baruwani azonesa. Juzi, au ngariwapvo dingo, riwapvunguwe. Faida ho hayati hindri bo wa Komori, bo shababi Mkomori. Utsowona leo, utsowona maudu. E leo yahaho kaitsi, e maudu ngiona hidja kutsiyenda. Sha ngwandzo mndru wa 80 ans, ya ulimiye, o mda, ya uwaliye, ya ulimiye kwehe, ya vune, ya hwere, ya upishane. Yo aibu. Karidja paro kawahara, hotrende harumwa etere harumwa shiwandza. Eka mwamba bo mbatrende, mdjo ridunga, ngaridjo trende, hama ndeli ritrendeyo. Katsina mwanadamu tsoka watsi piya re mndrao. Yo tsi dharau yaka kwana ushinda wauwe, hau wafunge. Sha izo mbali uhara mbali. Haka ilo suala la sharia. Uka uredantsi wambe ngo kozo, emana wao wamba kamtsi wawade, ndapvo mtsora le dandzi. Sha eka mri le dandzi, mwendo lopitali, mwende harumwa ishiwandza sha uhuru. Mri le dandzi, duna walishiya, kwadjadjo kubali ze ndrabo, emidjindru ila wadja wazao. Sha djwamba izo kolo wa Komori, wo wawade, epiri wao. Ngiya le suala pvaha, kalitsi la wanu, le suala ngilo lahe raiya Mkomori, ridjuhe, riwale, riwahe ntsi yahatru ya maudu. Na so shindzi ngasinuwo. Ushindzi ngasinuwo. Ndrongoo mbili riwane nizo, maadui mayili riwane nao, ni adui wa uhara, ne mnafiki ulo pvo hari pvanu. Harumwa e swafi yahatru. E mnafiki ulo harumwa e swafi yahatru. Wo nde yadhuru e mamujahidina, harumwa e tarehi pia. Ndo turambulwa uso. Hau yadjirenda ndawe no katsi ndawe. Wenge, tsamba ntimize, ngamtimizi, tsika zapvo. Nde suala, o mpira ngo miduni hanyu, bo mashababi wa Komori. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mi ngamdjibu suala dzima la uzisiwa ni mtrangazadji wa Haiba FM. Amba ukaya ngapvo mndru mbaba yaka urongowa yamba ukaya opposition ndo wauwa Faisal. Eka tsi shiyanu. Nde hali yo hau. Ntsutsaha mvumbwe mdjini hao. Tsikandza nimwambiyeni tengwe djitukufu. Wandru walo pvanu pia mdhani mi nde mndru ya ladhimu nidjibu le suala lilo. Hauka usiku Faisal ya ulwaya, tsidja tsirengwa udahoni hangu tsende tsika mahala hambwao Guantanamo, tsunane. Humbo se mndru mbaba waka hamba uka mi nde napvuwa wandru wende wawe Faisal. Wenge mdjo karadhi, baruwani karadhi ndjibu le suala lilo. Sha le suala mdjo kaulidjibu ha huzisa suala. Faisal kadjaulilwa udahoni hahe. Faisal kadjaulilwa ushambani hahe. Faisal kadjaundi handziani ya ulwa. Faisal haka umihononi hahe sirikali, haka prison, haka harumwa cellule. Ndo mahala yaka. Ye haro hadji. Opposition ndo yenda umtowa. Baada Faisal ya roho prison, habaliwa ni gari la gendarmerie henda Kandaani. Tsi nde 022 AB 73 hangu. Gari la gendarmerie. Tsi ndo tsoka gari la gendarmerie, nde PIGN wala wadingo urenga ubeidi. Wandru wao watsoka ugarini hao, na pvale nadi wo kasita, ndo ushashi. Wadja mndru hawa pvohole gari ilo, halibala henda Kandaani. Baada ya waswili Kandaani, haulwa ni wananya mamilitaire. Kadjaulwa ni shababi ya undi handziani, kadjaremwa bwe. Sha haulwa ha bunduki, tsi ndo ndziani sha Kandaani. Bo mbaba, kuri Mnyezi Mngu bo mbaba. Eka unikwa riali zihwi kume, wa ulamba ntsole wahala, utsikubali, hwamba ndrongo ikao lelo kutsuzira mbuwa. Mi ngamwambiyoni tsika prison mezi mitsanu ndami na Faisal. Ze ndrongo Faisal yanambiya zo prison haka sûr uka ngudjo enda ulwaya usiku mongoni mwa usiku. Nedjo muwa tsi ndami. Sha izo, usiku e dossier ya Faisal idjo bulwa ni daula ya haki, ngamdjo henda nambe ze ndrongo Faisal yanambiyo msirini wo maison d'arrêt. Havumbua wandru wararu. Ka wandru wao ngwaona dhwamana nkuu halisi halisi apvaha inu za sirikali. Haswa nde upande wahe wala wandru wadingo udja weri renga weri bunkuwa. Ika waniuwa ngamdjo djuwa kwende mana waniuwa. Na pvanu mtsidhani, pvanu mi fundi. E mémoire yahangu, le pvandza piya nalipviswa prison iyo tsandziha. Baada nandziha ndjara ntso dahoni hangu, ami na mwana hangu ulo Paris, tsimbesheya kopi. Ngamdjo uhenda, mdjo, wo udjo amba ze ndrongo nazandziha piya. Apvo nge, namtafadhwali wananyasi watrangazadji. Baba nungapvo wakati mbo senyi handza rambe ndrabo. Masuala mendji yahanyu, nyi handza rambe ndrongo zidjo uka kinyume na zila ramba djana. Na pvanu izo rambao izo ndo riza aminiyo. Izo rambao ndizo ra aminiyo. Mimi tsidjo handza, wake mndru usiku, mongoni mwa usiku ya uzise wala wandru wamba ritsi ndo amba, e kilo amba bangi yo riali 300. E pvanu waona shindo, endo djina wadingo henda wehula wo. Tsi volovolo. Mndani shindo shatru sontsi piya, reka ministre, reka ya gendarme, reka police, e shindo shatru sho idzima. Apvo nge, heni mndru tsandza rambe zinu ngizo hali, yapvo yo problème yahahe sha karina urantsu hamba, Amdhani le suala ilo, ilo suala pvoko kapvatsi shaka. Sha ntsudjuwe mana ba Faiswali ndini, e mana atsuvumbwa Salimu ndini. Ngwandzo rambe ushemeji wahe pvo yanomewa le djana pvale ila kado. Ili yatsidjwamba ukaya shemeji wahe haulwa, si ngaridjo hamba ka Salimu hadhulumiha. Ngaridjo hamba Mutwi hadhulumiha. Ngaridjo hamba taizo, wandru wontsi pia waulwa wadhulumiha. Apvo nge, heni mndru tswandza ya zambe, tsi zambe, shi ngaridjo zamba, na zidjibie mndru, zitsidjibie mndru, sha ngaridjo zamba, apvo nge kwezi wananyasi watukufu, kapvatsi mndru wa opposition yarenga funvu, mimi tsirengwa ntsu sita, tsende tsika mahala wamba Guantanamo, wadjuwa ukaya ndjarenga funvu harumwa ze ndrongoo izo. Na apvo, eka ndjarenga funvu, yapvo ra Baruani, ra Maître Mahamudu, ra sontsi pia, kosi ikayo dzima. Enge waka wahundru kaya tsirenge funvu. Ndjadjo tsililiwa nanu wana mapea, wadjodja wadje warengwa. Sha wadja mwambioni wandru wadja wakahuntsililia, wadja wakahuntsaha matsamba isha ndo kana baraka. Eka pvanu ngamuntsililia na muntsililia ba zintsu zila, eziongozi ziwolo, nenzangu mtsikentsi mramba mtsaho samaha, ba mi sa mnangamiza, mnangamiza. Apvo nge ze samaha, iyo ketsina maana, apvo nge kwezi wananyasi watukufu. Wandru waulwa yatsi Faiswali bahi, wandru waulwa, waulwa wendji. Sha mdhani, yeka ya Faiswali, neka ya Bapale, izo tafauti neze kazi ndo djina, hauka kapvatsi mndru wa djina udjo utuhumlwa. Eka tsi nda ala wala dhimu wambirili, hauka indrini, wauliliwa ho mihononi hawo, apvo nge, ngarimwambiaoni ukaya ledjwa lisa litso. Ledjwa lisa litso, neka ledjwa lisa litso, apvo kapvana zindji za hwamba. Epvanu ngasi tiyari rikombowe entsi, au karitsi tiyari. Iyo tsi affaire ya Baruani, mndru wa opposition. Iyo affaire ya heni mndru ikao leo ngutabiho, neze ndrongoo ikao leo, ndo zionda wentsi, na nyi kamwendo andza mwangalie, haini usiku, wahasha, Colonel Azali, reizo ambao, reze acte ya signeo, ngotsoziona ukaya, heni usiku ngutsozidi ufanya wa Komori madharau. Apvo nge, eka sisi, ngamdjodjo usubuti nambe mabula mwandze. Ntsina huyilwa, eka si mabula mwandze haya. Ena narizibule zende, sha eka si mashujaa. Amdhani ukaya, hata hotso hamba, ngapvo wandru watsosubuti wamba wakozao. Sisi karina urantsu hamba, nane kazi djaza zitrendwa, ngaridjo uhima, heni thamani ya umbwa rilipve ngaridjo hilipva, haukaya sisi wandru wa utsofa zitranda dju basi, ngarombo Mngu insha Allah, eka ngarifao, sha rife harumwa mbwana. وأقول قولي هذا، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yorega masuala mabititi mana sarenge. Mabititi shotisa. Sarenge masuala mararu. Ana sarfanya dera kamila. Kachaba wandru wararu. Yonoka tafauti. Masuala mararu. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alhadadi wa Mungu sifa. Regaze mikro, regaze mikro tengeze. Mimi, ni suala kadha niuzise. Tsikandza nielewe ukaya mkana muda mwindji pvanu ranyi remaranya, mkamsuha. Kapvadja kaya activité hama ndezilio hapvaha. Mabedja wadja walamwa. Eba, wamrassureni, ila mdrongo hamba kaye population ya Komori yo nkara, wamrassureni ke population Komori ketsi nkara, ke population ya Komori, ngwandzo mndru yatrende wamdunge. Mwono juzi djumwa, mabedja watrende, wandru wende, baingi washasha wandru wende. Yeba, mabedja kwa shida toka ntsiba na hata iko bahi semana la watoto mali mwa zamba, walo hazini, walo na rogo zao. Yeba, eka mabedja wabuli wa maudu, wapashiya wenzao. Nganyi tayari mwonese exemplaire mabedja wayonesa, mgarde ye dynamique ilo le population hapvaha, mana ngamwona we midji, ngwatsika mkao, mashababi yo midjini ngwarongowao. Ila idja sababu mabedja wabanga stari tele mridunga. Nganyi tayari ufanye namna iyo. Hau ngaridjo baki helinu, ngaridjo baki hata ine mzararu, redjare parana pvanu rerongoa hau ngaridjo garde dynamique iliyo ho, ilo midjini. Sela hangu la mwando. La pvili, yeka tsielewa ndo. Tsielewa hama utsudjuwa ike shizungu shintabisha mbapvi, na tsishelewa hama Rais Azali hamba ukaya, nge tayari haini mndru ya mkubali. Ukaye raisi, wandru wende harumwa mahadisi, mwambe hini ngumwandzao. Tsi, apvaka djaba kizina la kango mahadisi ze voti bahi, yeka tsielewa ndo. Sha ye sharti iliyo muhimu, de eka mndru ya mkubali ka nge raisi. Eka mkubali ka nge raisi, na mwende, mwahadisi zenu ngo pia. Yele swala lilo pvala mi naelewa nayi. Ya, iwo koriyo sha shizungu, ye pvala relewe namna iyo, yeka de namna iyo. Oh, nga tayari mwende hau toujours de la uyo. Ngamandzo toujours katsi raisi. Ni directement le swala hilo. Sila tsi wakati. Azali kadja mkubali ka nge raisi, rangu le 26 mai. Eka ngufikiri ka pvo ndo pvanu ndzo piéger opposition. Yapvehe wandru harumwa ze ndrongoo izo, mana pvo lika ulazimu lidizanyise. ya uka ndo udjo mkubali yaendelee hata le 26 mai 2024. 24, msamaha, 24. Iyo, sontsi pia ho ujimlifu wahatru, bo Assoumani, ye mandat yaho ihisa le 26 mai 2021. Iyo ngiyo clair, tsi pvatsu harumwa upande wu. Donc, ukari mkubali upande iyo, iyo ya ndrabo. Ye mandat ihisa, izo radjo handza rikentsi rizambe, ye mana kamba ngwandza hubiri dialogue, ndapvo kahaono ka ze mbawa zontsi pia zahahe, yakauzamba, Wakomoro wasa warambuwa ze ndrabo. Eba nika mtsurambuwa ka hata ila ndo amba émergence, asa ikaza kifu, ye mwinyi. Ngamnandza muuzise, aikaza kifu namnadje. Pvale émergence yahe yakaudo ivumbua ikana wandru waili. Ndo waka wayiamini. Hakana mwana mshe wahe hamba idi harusi. Eze projet zaka hunu pia, ema ministre wontsi pia kawakadjamiza. Hina dalia kana inu ketsu ndja mwa émergence. Hasa hamtowa. Yapvo hasa elewa ka émergence isa ifu. Narikubaliana harumwa ze ndrongoo izo. Hakana mndru wa pvili wamba Shehani. Woda udo undjiliye mali ya émergence. Haisa hamtowa. Haina mndru apvo enda mnika société, amba enda hame société iyo, ba émergence isa ifubu. Sha, ye émergence wandru waka ulazimu waelewe ndo ukana, eze taabu zilio Komori pia, kapvatsi mba hindru ilio Komori. Haina mba hindru ngetsongo ihundra ha taabu. Sha nga mba hindru ndzima ngiyo bure. Eni pvahanu ngo ipariso. Ngamwidjuwao? Nde ma militaire. Yo nde mba hindru kaina pvahanu djo pvanga ngotsohundra militaire. Reka nge civil, reka hapvae kaki. Apvo nge nde mba hindru ngo nkuu yafanyiwa harumwa entsi inu, ridjuwa uka ngiyo nde ma militaire. Apvo nge kangena barua ya upvesha mndru amba Usufi Djadja. Apvo nge nari, ngari mbeshilani marahaba. Conférence riendesa. Ngapvo wakaza idjibu ya pvatsana. Ewa. Ewa. Ewa, ngudjibu apvo. Adjo djibu yapvo ridjo ukaza kifu omwandano watru nanyi. Yauka emabedja. Amane namna pvoko rizamba hauka yo nde sabuzi. Shinu tsi shama sha siasa. Inu tsi parti ya politique. Inu sehemu, mengoni mwa ze sehemu za mkontsi wa kimaesha harumwa entsi yahatru, pvasha wa hapvondze. Apvo he kimanga indi yambwao société civile. Basi wao, wandru wao, he kweli. Mndru eka una ze ntsi zindru wadjenda mna zendao, he kweli. Ondro wenyi mbwana, e société civile. Ondro wenyi mbwana. Ane maandamano mndru uyona harumwa ze ntsi pia, mahala yo pia. Owindji wawo yole kadja paro paro ni parti politique. Parti politique kadjo para maandamano. Yala yo parwa ne société civile. Yo kiri mdhwamana wa siasa yende. Sha ipvanu maandamano mendji yafanyihao, yala uparwa no ze sehemu zahe maesha. Eka mndru ndo angalia ba yo ndo ranga la onadi Farantsa. Ze gilets jaunes, ze bérets rouges, tsi ndjibalaga wakati waka béret rouge, gilet, tsi ndi, wala ndo wapara wose maandamano. Ze syndicats. Kamdja paro dje Parti Socialiste ya Farantsa wapare maandamano. Kamdja paro para ishiya ye droite ya Farantsa wapara maandamano. Wala wodjitamka, he namna pvoko nde siasa he sirikali yendao. Waihukumu. Pvenge pvanu kapvatsi ajabu. Pvangarishawe lugha inu ya dja pvanu, pvala wala kaudjao mlamweni. She, tsi djao. Pvanu ngasi pvanu inu maha mitsanu, na tsombo ya Azali. Si wasari mwe pvanu ka inu maha mengo miraru. Ngapvo, wala tsi ndo waka udjari la mwe. Ila sehemu, ila mbawa, yahe société civile, mkontsi wa kimaesha, wadjuha. Usukani wa masiwa utsodjuha. Na bahazazi wadjuha. Syndicat ya mafundi wadjuha. Zila nde ze hazi zahao. Na wao haswa ndo wenyi wanyiliya demokrasi. Epveke pvala, wala kwatsufanya hazi yahatru. Sisi ngarifanyo hazi yahatru. Pvao ngwafanyo hazi yahao. Yo hundri hoka zilingana wakati, sha pvala wao ngwatsungo fanya hazi yahao, wadjibu yahao, ya raiya, pvatsu sisi, kidhwamana siasa ngarifanyo yahatru, sha pvala kwatsufanya yahatru. Ngwatsungo fanya yahao. Zo nde zakambwa pvanu, uka pvanu maraiya nafanye zahao, mtsodjerenga mfano ndo uka zahao. Engwambo pvanu kapvatsi ajabu pvo ntsi dju pvanu. Ngasina université. Ilo yapvo inu maha 20. Owunu ushababi wahe Komori. Maha 20 ya kamili. Kudja paro she ma étudiants wa Komori uka wangwafanya maandamano hano. Mparo zishiya. Ewa utrendo wa dugu djuha harumwa ze ntsi zontsi piya wedjuha we waniliya ze. Maha 20 ya université ya Komori. E maandamano ya mwiso. Yo ndo handani mwiso. Ndo wakati Bob Denard yarenge ntsi mateka pvanu, wakati ya Ben Abdallah Ngwa, wakandza to, ma étudiants wala vunyi wasi wakafanya maandamano Moroni. Wa demande Bob Denard yandzahe. Rangu yapvo hata pvaha. Halafu ndizo ambao ngamdjo mzingare baruani. Mndru ulo na mkwadju. Pvanu tso baki hwenda dju hotrende harumwa maandamano, ayi. Pvanu pvaha zingasi wa mkwadju. Halafu ndo mwando wa trende maandamano. Maha 20 ya université ya Komori. Eyo ma étudiants ayi. Uko wana mba hamu ya heza hao, uko wana mba hamu ya ho wa Komori, uko wana mba hamu ya he ntsi yahao. Tsamba ke maandamano ya mwando ya mwiso. Ndo wakati Bob Denard yarenge ntsi mateka wa Ahmed Abdallah Ulwa. Izo ngapvo ndo pingwa za ishele yao. Rangu yapvo basi. Uko uno maesha yalo madziro, uko uno maesha ya sasanyiha, uko uno. Pvanu mi ntsu amba nda zinu, sha pviri yezi zindji pvanu. Pvele wao ndo waladhimu apvaha walamuhe. Warenge dhwamana zahao. Bo wakati rakane maha hao, rutsorenge dhwamana zahatru. Juste pour compléter zo fundi yazamba pvanu. Amwesheleya, besheleya, ndo ukaya 1968. Iyo ndo wanazioni wahe lycée Said Mohamed Cheikh. Ndo wandisa ye grève, zaka udjazi za lycée. Ye blanc ne vert, ze opposition, ne ze pouvoir, zaka udja wakati wu. Yo 1968, na wao wanazidjana walawa harumwa ye aéroport ya Ikoni, Moroni, ye avion yahawa, ralawa wenda rende ra sauver, yadjoka kushinda ya sauver, radja rakaziwa kale la uwapvo Hamadi. Mzungu akapvo, ado paro André Sabas. Arongoa amba ka wanazioni waroha, wakwenda watsahe, wadépouiller, wandru ikao ndo waiya harumwa ye avion iyo. Randzi yapvo, ye grève ifanyishiha 68, wanazidjana wako, walo yapvo sontsi piya tsasi ngasi pvanu, ngasi wandru maduhazi, none rika wanazioni, rikana maha 13, na maha 14, na maha 15. Pvo ngarisaidizi zao ndrondrondro. Rifungwa. Rifanya traversée yaho entsi inu. Rikaula hata magawa, ho ndziani. Riwaswili Mbeni. Ndo pvanu rapvishiwa mba hindru rahala. Rikaudunga endziya iyo emindru hata riwaswili pvanu. Wanazioni wao enusu ngapvo wapashia watrawa. Ngapvo wanazioni wasomea pvanu. Ngapvo wanazioni kao ze Mustafa wala pia wakande ndo wa terminer bac yahao wadjo upashia. Ungwe. Zinu zahe wananyasi wana hatru. Mabedja. Ziwahuliya, tsena zirihuliya ndro kaya wanu wadjuwa wafanye ndrongo. Sha si sontsi piya ngaso dingoni mwawo. Ngaridjo wasaidiya, mndru kawono mndru ufanyo ndro mndru ammenya. Sha ritsambwa kaya, rikaulinda wadje nge rifanye. Rizundru ndziyani ya uka wazamba ndro ndro ndro. Wadjadja pvanu namna ila, warambiya wazamba randzi ula ka ngaridjo udja rifanye ndrongo kadha. Sisi rikawona kaya matarajio yahawo yaka social, yaka revendicatif, riwono ka ngaridungao. Ngariko dingoni mwawo, risaidisha wandru wane kwadja shinda wabadili mwendo. Seulement, yakana mbapvi, nde yaishiya, donc rikana mbapvi, rishiya, waripara, ramba kapvatsu ngaridjo ka ndawo, ridungu. Apvo ngwe si sontsi piya ngarisahau swamaha, ika riwaswilisha fikira manda iyo trengweni, sheza ripveha pvanu, sontsi piya zishahidi zizo ndro ndro ndro, ye communauté Union Africaine wadja pvanu, ramba ndro ndro ndro, Azali yatsiletse kitswa, kitswa, akwala kwafunguwa. Sha udjo renga ila remesa mbe, yandiso ritsaha, ridje rende ramkele ntsize remtimizize. Izo yandzi harimwa ye baruwa mndru dinde djeni. Hamba rende ramtimizize ze hazi zahahe. Sha tsena hakaza ukaya, mwende ramtimizize, yaritimizi. Yo hatwari. Pvanu kadjawo ne baruwa iyo mistiri iyo. Hamba kana mdje, basi sa sitimizi. Mdje mtimizize ze affaires za ze élections zangu. Ndo imdjufumuo. Pvanu zinu ndrongo ikao ngazendao dje. Ukaya leo kuswenda yanikiwa yende zahe. Non, c'est pas normal. Yabise nambe kaya. Sha pvanu si mwasana na sharia, djo kandza ndjeni mtonize roho. Nde ze parti. Sha pvanu tsena mwende mwanihesize ye miyano yahangu ya eze voti djo kahudja. Apvo ngwe, asula haikao, udhukuru ndrongo manda izo, mndru ngena usi usha seulement, kamdjo utsaha swamaha, ze ndrongo zikao nde zipvirao. Ngaziyeza mndru utungu, na kadja lazimu rikane utungu, ngarelewa mndru we randze mahadja kayozi. Apvo ngwe ya utimizi, le bundjilio linu mdjo rantsiza porte-parole wahatru, yakifiye ukaya izo ramba pvanu zitimu, awe kanga bo suala la mwiso nandzoni. Inshallah. Conclure. Satimizi. Apvo, ngarimbeshilani marahaba. Sha o mkontsi hatru pvanu, rikandza ridjo onese ukana ngasi pvwadzima, yo opposition. Izo zahambwa ukana Assoumani nge tayari yaishiliye izo opposition yatru hamba, ndo ka zo ndrabo. Ya uka rikubali ka nge raisi wa kweli, karidja mkubali, wala karina humkubali. Eka hamba ngutsaho dialogue, dialogue yo mndru ifanye na mndru na problème ndawe naye. Apvo nge ngarelewa uka wandru ndasi ndo na problème ndasi naye, bali si nde ramba uka dja kantsi, ramba karina dara hadisi ndasi naye, harimwa ye dialogue yo. Yapvo eka wandzo ndafanye mkontsi nde no wandru wahe, nende ya ufanye. Ye Union Africaine wadja rihadisi ndasi nawo. Sha rielewa ya uka wala warumwa wahahe, wadja wakamfanyiliya mapango, mana mapango ya humpangiya, ila mbwa afanye éloge, wadja mfanyiya, sha ketsonesa kariziya pvala, eze baruwa mwambao kana wandru wazifanya, izo rizifanya, rizipve harimwa ye dunia kamili, ripveshe secrétaire général de l'ONU, ripveshe secrétaire général wa OIA, ripveshe ya malani wendji hunu, ili ronese position yahatru. Izo ramba ndasi na Union Africaine nganyenyizo, rizandziha. Eni utsukani, eni utsukanga, eni utsinizo, bashe ndapvasanu ngaridjo humnikazo, harimwa voie normale, yahe wakati rilo nuwo. Kapvatsi mba tabu itsoka uyontsi. Apvo nge ngaribeshilani marahaba, rimwambiyeni ukana kapvatsi dialogue, eka ze conditions razamba, kazidjadjibulwa, kapvatsi dialogue. Ne condition yenkuu, ndo ukana ye mandat yahe ihisa. Ye mandat ya Assoumani ihisa. Rangu le 26 mai 2021, engarifanyao dje? Ngeniyo, udjo endelea za nvuu namna kaundru yaona wa maswilaha, yafanye zadjo kandza afanye, ba ngena jeshi la muhimilia, izo wamba wandru wamba ka jeshi yo sécurité, katsina besoin ya majeshi ziwi na djana, ngwadja endelea walo ndziani masihu, magari yatru ngatsuko pasulwa, mwehibwa ze batterie, ngwadja endelea wandru wakaudolwa ondziani, ngwaudolwa harumwa ze camp militaire, Apvo nge sécurité vumbulwa tsi ndo raka hwilinda, sha hari waona ye madictateur wahe dunia kamili, woko wa renforcer hindru katsi jeshi, yo kayina urishangaza. Wassalamu alaikum.